Ora ta papia di un pilar ekonómiko di un pais, ta referí na personanan ku tabatin e vishon, determinashon i kurashi pa traha i logra lanta e ekonomia di Aruba i asina desaroyá un status ekonómiko ku Aruba por dependé di dje. Manera nos turismo. Desde aña 1974, señor Angel Royer tabata un di e personanan visionario aki ku a kuminsá un negoshi chikito brindando servisio na e sektor turístiko i ku awendia a krese den un negoshi mas grandi di hür kamber ku turistanan kombiná ku un boutique hotel renombrá. Señor Angel Royer a demostrá lokual ku nos komo rubianonan tin, un pashon pa hasi kosnan asina pa hiba nos famia padilanti i hiba Aruba padilanti. E soño aki di Coconut Inn a kuminsá na aña 1974, 48 aña pasá, ku señor Angel Royer a kuminsá ku e trayekto den e industria aki turístiko. E tempu ei ku dos kamber. Despues, ku trabou duro, a sigui a ekspandé pa kuatro, pa seis, pa dies kamber i esakinan no ta kosnan ku a bin di mes. Ta trabou duro, tin biaha señor Royer tabata dediká diesdos ora pa dia pa e ku e diferente trabounan ku tabata tin pa hasi, sea ku ta koriente, tuberianan, administrashon. I awor aki nanan Coconut Inn ta konta ku kuarenta kamber i ta un boutique hotel renombrá aki nan na Aruba. Turistanan ta bishitá i nan ta gusta aki nan pasobra e ta un lugá trankilo, un lugá ku nan konosé, nan ta familiar kuné. Kaminda ku nan por pasa un vakansi safe, trankil i gosa hopi. Coconut Inn ta duna tambe tin awor aki na nan 12 empleado ke men ta krea kupo di empleo tambe pa nos hendenan. I p'esei awe riba Dia Mundial di Turismo nos ta rekonosé señor Angel Royer pa e trayektoria di 48 aña di dedikashon, di dinamismo, di profeshonalismo kontribuyendo na Aruba su desaroyo. Mi sa ku esaki ta un soño di señor Angel Royer mes. El a pensa despues ku Lago a sera ku esaki ta e manera ku e por hiba su famia padilanti, pero mes momento tambe a krea parti, kontribuí na e pilar ekonómiko di turismo. I p'esei, den nòmber di Gobièrnu di Aruba, nos ta kinan awe i nos kier entregá na señor Angel Royer un plakat ku ta bisa, Gobièrnu di Aruba, Dia Mundial di Turismo 2022, señor Angel Royer, Tourism Ambassador. Pa bo kontribushon den sektor di turismo na Aruba. Danki pa bo 48 aña di dedikashon, dinamismo i profeshonalismo kontribuyendo na Aruba su desaroyo. Nos tur por logra hopi den nos bida, pero pa yega einan nos tur tin ku traha p'e, i señor Royer ta e muestra di e logro aki. Semper su persona a tene su mes fiel na e siguiente ekspreshon. Trabou no ta mata hende nunka. Si no m'a muri masha tempu kaba. Aldrich Werleman, Telenoticia.